Ma tā upu e se fulu, o le oti o Saulo. Na si ima i le taua e Filisitia ia Israelu. O na sosola leo tangata Israelu ai luma o Filistia. O pā u i lātou i le maunga o ki le poa o manunua. O tuli te tau Filistia ia Saulo mo nā tali i. Ma ofasi o tia e Filistia i o nā tana. Ma api nā tapa, ma makisua. O atali o Saulo. O mamafa le taua ia Saulo. O mawatu o ie tangata whanawhana u. Ma ua manua o ie na whanawhana. Ona whai atu leo Saulo i lona soa atau. I nā toa e ia lau pelu. Ma tutu i mai i a te au. Nei o mai nā tangata le perito meina. Ma whaaleanga mai i a te au. Aua le ma whailo na soa atau. Awa ua tele lo na fefe. O na tango i leo Saulo i le pelu. Ma whaapa ui o na lunga. Ua ailo na soa atau. Mua oti Saulo. O na whaapa ufo i leo ia i lunga o le pelu. Ua oti ai. O lea ua oti ei Saulo. Ma o nātali e to tolu. Ma lona ainga uma. Ua oti whatasi. Ua aitangata o Israelu uma sa i le vanu. Ua sosola i lātou. Ma ua oti Saulo mo nātali i. O na tia ia i lea i lātou o lātou a ai. Ma sosola i lātou. O na o maile o Filisitia mano nofo ai. Ua o i le tae au. O no atu leo Filistia te tala ofo e na fasia. Na lato mawale o Saulo mo na atali i o loo taatitia i le maungo ki le poa. Wa lato tala e se ina o na ofu. O na lato ave i leo lo na ulu. Mana upenga. O na lato tu usavali e i lea i le nu o Filistia. Ia whaata amilo na tala i a lato tupua ato male nuu. Wa lato tuona ofu tau i le fale o lato watua. Ma ua whaama wina lo na urupo o i le fale o takono. Ua whaalongo ia pese kiliata uma i mea uma sawhai e Filistia ia Saulo. O na tutua i leo tangata tutoa uma. Ma ua lato avele tino Saulo. Ma tino o Natalii. Ua au mai ia pese. Ua tanua lantou wivi lalo o le tapeneto i a pese. Ma ua lantou ana popongi ai i aso e fitu. O lea na oti ei Saulo ona o la nanga sala na nanga sala atu ai i a Yehova. O lea fionga lava Yehova na iele usiusita i ai. Ua sa ili fo i le itua valu e fesili i ai. A ua le fesili atu i a Yehova. O le mbele na fasi o ti ai o ia. Wali ua fo i le malo mo ta vita le atali o Yese.